Saikhamakawn Christian Ṭhalai Pawl Golden Jubilee zanin aṭangin hmang dawn a hei, buatsaih nasa khawp mai a, kei pawh Silchar aṭangin hemi hmang tur hian ka chho ve a. Hei e, choka lamah pawh an buatsaih nasa khawp. Mawi dawn khawp. Kan kal zel ang, an inbuatsaihna kan en ang. Hei, kohhran hi lo changtlung tawh khawp mai a. Hei, kal zel ang a. Ti nalh khawp mai hei, Golden Jubilee Christian Ṭhalai Pawl Saikhamakawn Branch. He lamah hi nalh deuhin an tar bawk a. Aw, lai khuan welcome na. Kal zawng Christian Ṭhalai Pawl. Jubilee lawm tur te. Hei, a ropui khawp mai, Jubilee kan han lawm dawn a ni a, keini pawh. Kei pawh Silchar aṭangin ka chho vang vang a ni hei. Te kan senior te. Zawng tih ropuina leh chakna pek theihna a awm. A thu kan ti rik te, Lalpan kan za ta mal min sawm sak rawh se. Pathian hmai lo kun. Thuzuitu, bung 12:9. Ṭhalaite u, in ṭhat lai chen ula, in la naupang viau lai hian hlim rawh u. Amaherawhchu Pathianin in chungah ro a rel dawn tih hre reng ang che u. An inah a ṭan hun te kan lo hmang thei ta a, min hruaitu Pathian hnenah hmasain lawmthu awm rawh se. Zanina kan inkhawm program tlangpui hi Chanchin Ṭha Johana ziak bung 16 chang 33 thu hi. Heng thu hi in hnenah sawi tawh hi. Keimah hian in thlamuanna turin khawvela Golden Jubilee program hmasa ber, variety program hmang tura rawn kal zawng zawng te, he hun lawmawm tak min hruai thlengtu kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk cheu a ni. Hei, zaninah hian keini pahnih hi kan rawn host dawn a ni a, amaherawhchu mi in tam ropui sia, kan zak mai ka thei. Zak ta ila, min dem viau ang em? Tak tak ila, hei zanin chu hlim zan a nia, lawm zan a nia. Chuvangin, Nitin ama ai. A the bo kan che thei lo. Aw. Ani chuanin ngawi rawh. Side dancer a ngai tak mai. A side dancer tura duh duh aman han ko chhuak ve thung ta se. A zai hmain. A side dancer tur pathum. Tlangval Thangchungnunga, Valbuang. Tlangval ni kan ko chhuak teh ang. U Mabeka. A rin hre lo, a zai mi, a zai mi khan an lo lam tawp ang an duh duh dan. Tlangval Lalduhsaka. A hma khan an ding deuh la, a hma khan. Aw, heta midang ho kha chu sir lamah an lo ding a. A music an hriat a ngai lo, a zai mi khan an duh duh danin an lo phar ve tawp mai dawn a nih. In inring maw? Ka zai dawn nia. U Ṭawp eng lam ro le. Lam la, zan bang ma lam lo va. Zanin thunga i lam le. U Ṭawp aw lam la, zan bang ma lam lo va. Zanin thunga i lam le. Aw lam lam. U Ṭawp pawl lam ro le. Lam lam. Zan bang ma lam lo va. Zanin thunga i lam le. U Ṭawp aw lam lam. Zan bang ma lam lo va. Zanin thunga i lam le. U Ṭawp aw lam lam. Yes. U Ṭawp hring lam ro le. Lam lam, zan bang ma lam lo va. Zanin thunga i lam le. U Ṭawp aw lam lam. Bang ma lam lo va, zanin thunga i lam le. U Ṭawp aw lam lam. Hello. Hello, hello. Hello. In pathum, in pali khan thla han ho ve reng reng tho. Aw, phone a chu ka lo keng thei dawn nia. Helma hian han insawi phei deuh ula, banner hma khan ka hmang hmel deuh kha. Aw, in indim kar hlat lutuk. Aw, insi ve deuh ro. Ang ro. A pahma heta khan a awm hlat lutuk. Ani na hla sak duh a thlang a, chang khat leh thu nawn a rawn sa dawn a nih. A hla sak duh kha mic aṭang khan han sawi sela, ṭha ni hla sak duh kha. Kan velah bu lak tur tam tak a hming chai tih kha. Kan vai lo. Hruaitu hi camping hi nei ngai ni. Ola, ava la pi na na sa pa la. Aw, hla pahni. Hla pahni chu in ring a. Mahse, Zoram Pavalaite tih nge ka sak ang a, pen chhuak ru mai an ti ang a. Ka hrethiam thei lo a ni. Chhandamna rawng tuk turin kan lo kal e. Jakob Pa Pathian, kan ngai em a che. Kan tuina zawng kan thiam vek lo. Apu James C P. Na James C, James C. Le, ani na ka duh ber a rawn thlang a, chang khat le thu nawn a rawn sa dawn. Bengali hla kan sa dei teng, u le nau te. Bengali lam hla, in thiam miah lo tur chi kha kan sa dei teng. Vai hla ka sa dawn. Jai Prabhu Yishu ki. Jai Jai Prabhu Yishu ki ka sa. Kan Pu Valte khan khawngaiin min lo pui sela, Masihi lam aṭangin. A lam a ni mai, hei te lam hi ni deuh mai. Jai Jai Prabhu Yishu ki. Jai Jai Prabhu Yishu ki. हमको बचाने आया जगत में, उसकी स्तुति करो। आहा, आहा। हालेलुया। ओ, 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 होसाना। ला, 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 ला। हालेलुया। आमेन। A tawp tawh ni. Awle. Le, le. Kan mi thum huang ai. Mi thum ai lo chu. A earphone kha pahni a vuah tur. Aw. Le. Kan sak dai nang lo lawm. Ka va ngai em. A hmun ropui, a hmun a zawng aiin. Ka zai tui em. Awle. A lawmawm e. Tikhan nula Lalrinmawi. Nula Rini kan sawm ang a. Hlui te female voice min han ti a. Nia, mipa te ang khanin puan pawp a han en a, ti ve thei kan awm lo va, kan han insawm ve ngial a, zai chi ka ni lo tih hi a chhanna tam ber kan dawng a, tin kan upa tawh tih te, a zai thei awm deuh a kan ngaih kha kan han ti ve a, amiruokchu hei hemi ti zah hi kona chhangtute hi kan han ni a. Tichuan, zaninah hian Golden Jubilee kan ngaihlu a, kan ngai ropui em em a ni tih entir nan puan in. Vawiin kan thlen theihna tura rim taka he branch lo hruai ṭhintute, rilru zawng zawng lo seng ṭhintute an ni a. Aw, Pi Laithangpui Bawtel. Thla an la a, thla an lak bakah hian an pathumin an duh, an pathum zinga ṭawngṭai tum ni ber hianin thukam hnih khat lek engemaw ni hei Golden Jubilee te kan lawm chho dawn a ni a, engemaw ni han sawi duh ten an puan ve ka ring a, nula lam kha lo kal ve rawh se te, hruaitu hi te thlalakpui na. Kristian Ṭhalai Pawl Saithongkawn Branch Golden Jubilee hmang tura lo kal zawng zawngte, kan Kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk a che u. Kum 1975 aṭanga kum 2025 inkar Christian Ṭhalai Pawl sung hrang hrangte thlirlawkna kan nei dawn a nih. Saikhawmapuon Kohhran hi ni 6 thla 10, kum 1972-a Melthum Kohhran aṭangin a indang a. Kohhran a indan veleh hian biak in Biak inkhawm zan hi kan puong leh nghal ang a, dar 6 chanve ṭan tur a ni ang a, hruaitu Tlangval J. Laldinsanga treasurer a ni ang a, ṭantu Nula Malsawmtluangi, thuhriltu hi Reverend R. Zoramthanga a ni ang a. Aw, hei Jubilee refreshment hmasa ber zanin a an han kil ho dawn a hei, a tui hnai khawp mai, thingpui te, saw lai sawn alu leh sabji, e khai a, kan khuar mai, lunglen thlak, lawmawm hei, KTP a, tak tak mai ṭhalai te, an suau suau a, inchhung lam kan la lawk ang e. Inchhung lam hei. An ei tui. An ei nasa khawp. Aw, tlang te ho te. Lung in ti leng hle a ni. Ti lang le. Silchar lam branch aṭangin Pu Faktea an rawn ṭawng a, min ti pui si a, kan lawm tak zet e. Ka lawm, kei pawh ka lawm. Mi lo ngaihlu der a, ka lawm khawp mai. Jubilee hmang tura i rawn haw vang vang hi kan lawm tak zet a. He hun i hman chhunga hian nuam thei ang bera kan hnena awm turin duhsakna kan hlan a che. Aw, ka lawm.